acercamos. Calentamos. Arriba. Llevo una hélice rota. Así que... bueno, está muy bien. Para llevar una hélice rota bastante rajada. Una de las traseras derechas, que es una A4. Muy bien. Primera velocidad. Vamos a hacerlo rápido. Segunda velocidad. Uy. Vamos en segunda. Arriba. Y a la tercera. Esto es un poco... uy. Todo mosquito. ¡Ey! Muy fuerte. Vamos a bajar la primera ya. Poco espacio, pero se comporta muy bien, ¿eh? Girando. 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 Bueno, pues parece que después de un año y medio el bicho por 32, 21 euros. No lo pongo la cámara porque a mí me da que responde bastante peor con el wifi y el smartphone. Aunque no lo use, nada más que para grabar, lo veo que responde diferente. Y no graba una leche, no graba una calidad. Prefiero grabar el dron y no grabar lo que graba la cámara del dron. Aunque a veces lo he hecho y bueno, pues tengo alguna toma por ahí en el canal. Haremos el aterrizaje manual correctamente, sin mucho golpe, no creo, ¿verdad? Vamos a... Uy, se ha quedado ahí en el borde del precipicio.